Hello, ripengrang, na·simang sakantikon Dalop channel-on rimchaksotaia. Ia gitalgipa video na·simangna anga dingtangmancha saksa subscriber-ni sing·atgipani bidingo, demand-ni bidingo anga ia video-ko tariatna gita namnikaha. Ua demand-ara ong·aha ba ua subscriber-ni uina nangnikaniara ong·aha. Da·o Sri Lanka a·songo economically crisis ong·ara maini a·sel? Mai dakgipa reason-rangni a·sel Sri Lanka a·songara da·o economically crisis ong·enga inenba ua sing·ataha. Uni gimin aditan research ka·jok, senba anga na·simangna iano uiatna gita namnikenga. Uandake na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Ia video-ko namnikenchim ong·ode like on·atbo aro ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·enba donatna gita man·gen aro bell icon-ko sikdepeba donatna gita man·gen. Dakple namnikenchim ong·ode nang·ni ripengskarangna share ka·atna gita man·gen. An·ching ma·sienga Sri Lanka a·songara chichang a·song ong·a. Uan sagalchi dul gimikgipa a·song ong·a. Dake ong·engon Sri Lanka a·songde import ka·gipa ong·a. Jekon inode nangchongmotgipa bosturangko cha·ani ringanini gita, uandake petrol, diesel aro torangko, chinirangko, uandake dal, bangsi, motor, but, uandake pepper-rangko, samrangko, uandake dingtang dingtang bosturangko gipin a·songrangonikosa import ka·a. Aro uandake gipin a·songrangoniko breesa jakkalgipa a·song ong·a. Gipin a·songoniko bosturangko bree janggi tangao ba janggi tangna gita pangchakgipa a·song damsa ong·a, Sri Lanka a·songara. Dake ong·engon, da·ode ia gimikan cha·ani ringanirang dongjajok, petrol-rangba dongjaengaha, diesel-ba dongjaengaha. Cha·ani ringanina, chini dake, uandake pepper-rangba dongjaha, samrangba dongjaengaha. Kangal ong·ani a·sel. Mai dakgipa reason-rangni a·sel Sri Lanka a·songara indake kangal ong·na gita nangaha? Anga na·simangna iano aganatgen. Da·o Sri Lanka a·songni Prime Minister-ni bimingko Mahindra Rajapaksa inenba minga. Uni cabinet-oni sak 26 mancha minister-rangara resign ka·tokjok. A·songo kangal ong·ani gimin, cha·ani ringanirang dongjani gimin a·song gimikni manderang jingjengatanirangko dakaha, jingjengataniko dakon uan hala golmal ong·jok. Ianina ja·mande hala golmal ong·on kenenba sak 26 cabinet minister-rang resign ka·e kataha. Uni ja·mano Prime Minister-ni gita uandake Mahindra Rajapaksara opposition party-rangko ku·mongahachim unity government-ko rikna inenba, indiba reject ka·ataha. Reject ka·ani bidingon da·ode President Gotabaya Rajapaksara, uasa jeko aganode unity government-ko rikna gita aganachim, Prime Minister ong·ja. Indiba uko reject ka·aha, reject ka·ani ja·mano da·o ua maiko aganenga. Parliament-o je party-an 113 seat-rangko man·gen, una sorkariko on·gen inenba President-ara aganaha. Da·o mai ong·gen? Mai dakgipa reason-rangni a·sel Sri Lanka a·songara dakple kangal ong·na nangao ga·akaha? Cha·ani ringanirang dongja. Na·simang knaenggen, barioba koborrango exam ong·engachim, board exam ong·engachim, uan paper-rang dongja. Paper chu·ongjani gimin exam-rangkon cancel ka·atna gita nangpilaha. Chanchiatbo, uandake cylinder gas-ni damara antiprakon 1000 bate dam batikrikangenga. Bilongen dam rakroroangenga. Maini a·sel, an·ching iano mingbonga reason-rangko anga na·simangna uiatna gita ra·baha. Skanggipa reason-ara shortage of foreign reserve, forex reserve inenba agana. Iakoni bidingo anga na·simangna on·tisa aganatna. Foreign reserve ine aganengon iara indake ong·a. A·song ge·antian gipin a·songni tangka, jean gamchata, jeko anga da·ode bang·bata a·songrangan US dollar-o tangkako jakkala. Uandake gipin a·songni tangkao central bank-o dona. Central bank-o dingtangmancha emergency nangaona chanchichipe India a·songni tangkara rupees ong·a, rupee ong·a. Ua tangka US-ni tangka baksa devaluation ong·angenchim ong·ode India-ni tangka value komiangahode, maiba dake emergency-ni somoio ua tangka jekon foreign reserve-o donaha central bank-o. Central Bank-o donaha. Ua Central Bank-o dongipa tangkachi bosturangko brena gita man·skagen gipin a·songoniko ba jakkalna gita man·gen. Ia foreign reserve-ode tangkako dingtangmancha gipin a·songni tangkao value batgipao donna gita man·a aro minggipinara sonakoba uno donna gita man·a. Bang·batan tangkakosa donbataia gipin a·songni tangkao, jeko aganode Indiani tangkade rupee ong·gen. Uandake tangkarangko bang·e uno donatgenchim ong·ode, uan US dollar-o dongenchim ong·ode, US dollar-ona convert ka·e uko dongen. Uandake Sri Lanka a·songni gitaba ia foreign reserve-o tangkarang donaha. Indiba da·ode ua foreign reserve tangka dongipara bilongen komiaha. Bilongen grorang bang·a. Uni gimin baditaba 4% baditabani gitade Sri Lanka a·songni je foreign reserve-o tangkarang gnangchim, uako gro chotaha. Uni a·sel da·o 2.31 billion US dollar mangmangsan dongaijok foreign reserve-o. Dita tangka mangmangsan dongaijok. Uamangni total-ara 7 point baditabachim, indiba da·ode 2.31 billion US dollar mangmangsanjok Sri Lanka a·songni forex reserve-o tangka donggipara. Namen komisrangaha. Uni giminsa uamangara maiko bregen, gipin a·songrangoniko. Jekai brena nangara bang·skaa, cha·ani ringani, dal to dakgiparang, petrol, diesel, cha·ani to, sunflower oil, dingtang dingtang bosturangko brena nangara bang·skaha. Uni gimin dakpile bosturangba da·o damrakskaenga. Minggipin reason-ara ong·aha, pandemic-ni a·sel uamangara namen neng·nikaniko chagrongna gita nangaha. Mongsongde Sri Lanka a·songde tourism-on tangka paisarangko bang·en man·achim. Indiba COVID-19 bisi bilsi gnina effect ong·jok. Ong·on lockdown ong·aha, lockdown ong·ora tourist-rang India a·songni, UK a·songni, Russia a·songnirang re·angna gita man·jajok Sri Lanka a·songona. Aro dake tangka paisarangko tourism-oniko man·jaha. Dake tangka paisarangko man·anirang komiani a·sel uamang kangal ong·na gita a·bachengjok. Minggipin reason-ara Russia aro Ukraine a·song da·o dakgrikenga. Dakgrikengani a·sel business-ni gita bosturangni dam bilongen barina gita a·bachengjok. Jekai sunflower to dam bilongen rakjok. Minggipinara petrol, diesel, crude oil-rang bilongen dam bataha. Uamango tangka paisarang dongja, uarangko brena gita nangenga. Brena gita nangengon, uamango tangka paisa dongjade mai dake bregen? Dakpile tak tak kangal ong·engjok. Bosturangni damrangba bilongen dam rakrikrikani gimin, uamango da·o bresa jakkalgipa a·song ong·ani gimin, uamang bilongen neng·nikanirangko chagrongna gita nangenga. Uni a·sel India a·songara 40,000 metric ton-ni diesel-rangko Sri Lanka a·songna on·ataha. Uandake ua metric ton-ni diesel-rangko dingtangmancha 500 US dollar million-ni damrang ong·gen. Ua 40,000 metric ton-ni diesel-rangara. Uarangko India a·song Sri Lanka a·songna beben uamangde tangka gamnade da·ode dongja, indiba bakki on·atenga. Uamang dakchakatenga India a·song. Indita torangko ba diesel-rangko bakki Sri Lanka a·songna on·ataha. Ja·mano tangka dongjoko on·bo inenba. Dake minggipin reason-ara, brigipa reason-ara ong·aha ian agriculture-ni a·sel. Uamangni gama ge·a cha·aniba dingtang dake uamang dakna gita nangnikaha. Da·o ong·enggipa government Rajapaksara maiko daka, Sri Lanka a·songode chemical fertilizer on·e dingtangmancha a·sal, jekon factory-rango tarichim ua a·salrangko jakkalkijasa ge·e game cha·na gita am·a daka. Da·ode jeko aganode 100% organic farming-ko dakna gita joton ka·a. Matchu ki a·sal, do·o ki a·sal dakgiparangko on·esa me·su samjakrangko a·songo ge·na gita joton ka·a daka. Indiba da·ode fertilizer-rangko on·ja, chemical-rangko jakkaljaenba, jo·ongrangara cha·skaia, aro dake biterangara nangskaja, a·salrang dongja, silskaja. Dake ong·enba cha·ani ringanirangkoba komie man·a, me·su samjakrangkoba komie man·a, mi michurangba komie biterang nanga. Uni a·selba Sri Lanka a·songara kangal ong·na gita a·bachenga inenba aganenga. Uandake bon·kamgipa reason-ara ong·aha uan foreign direct investment komiani a·sel. Da·o sorkariko rikenggipa president ba government-ara, prime minister-ara gipin a·songni company-rango investment ka·anirang dongsrangja, komisranga. Uni a·selba Sri Lanka a·songara da·o cha·sia kangal ong·na gita nangenga inenba agana. Da·o foreign direct investment-ara 548 million US dollar mangmangsan ong·aiaha. Namen komia, gipin a·songrangko niatgenchim ong·ode. Ia mingbonga reason-rangko anga na·simangna aganatjok. Ia reason-rangni a·sel Sri Lanka a·song da·o neng·nikaniko chagrongna gita nangenga. Tangka paisarang donga ua Sri Lanka a·songni manderango, indiba a·songon cha·ani ringanirang dongjaenga, merong mechurangan dongjaenga. Uni gimin manderangba aganenga, chingara maiko dakbo. A·songni manderangara aganenga, chingara maiko dakbo. Tangkakode chinga cha·na gita man·ja, merongan dongjagenchim ong·ode brena. Mo, dake bosturangni damara bilongen bari rikrikenga. Salsa patpat petrolni dam, me·su samjak, merongni damrang bilongen batrikbaenga. Dake bang·a neng·nikanirangko man·a, uni giminsa Sri Lanka a·songni manderangara sorkarini kosako jingjengatanirangko dakaha aro dake hala golmalrang ong·angpilenga. Iarangan Sri Lanka a·songni economic crisis-ni reason-rang ong·a, na·simang anga chanchia ma·sienggenok. Nisoanina sakantikon mitelbea.